A plus B, C, métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore. Si ça saucisse 100, c'est 600 saucisses, 100 aussi. Y et Z. Bonjour professeur. Bonjour Marie. Agnieszka nous écrit de Pologne. Elle étudie le français et aime bien enrichir sa connaissance avec nous. Dziękuję Agnieszka. Elle voudrait justement en connaître un peu plus sur le très joli mot bucolique. Alors, dites-nous professeur. En effet, chère Marie, c'est un bien joli mot et combien bucolique. Cet adjectif a été calqué au XIIIe siècle sur le latin bucolicus, lui-même emprunté au grec bucolikos, formé sur la racine baus, le bœuf. Bucolicus signifiait relatif aux bouviers, c'est-à-dire les gardiens des bœufs. En fait, l'adjectif s'utilisait surtout en poésie pour désigner un poème pastoral, notamment ceux des poètes latins Ovide et Virgile. Ces poèmes, les bucoliques, chantaient l'amour de la campagne, peignant sous un jour idyllique la vie des bergers, des jeunes pâtres, des bouviers. Depuis le XVIIe siècle, bucolique désigne ce qui est relatif à la vie simple et paisible de la campagne. Je vis au champ, j'aime et je rêve, je suis bucolique et berger, écrit Victor Hugo. Est bucolique, ce qui renvoie à une ambiance champêtre et paisible. De nos jours, le terme s'emploie souvent avec une connotation ironique. Certes, bucolique est toujours synonyme de champêtre, mais avec une nuance de légèreté regrettable, d'insouciance naïve et fade. Cette ironie est le fait de citadins pour qui seul compte la ville et son rythme frénétique. L'association de la campagne à la paix et au calme est passée du mythe rousseauiste de la mère nature au mépris pour les cutéreux. Dommage, c'était si bien Virgile, le retour des bœufs le soir dans le soleil couchant au son d'une flûte solitaire. A plus B, syllabe, C, métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore, Y et Z.